gukwira wika ase county ya Nyamira ekira bono omukonyi w'omugavana bwe county yo Omoske James Igesami bono anyare kumuchia oburai bure ime ye county eyo ya Nyamira nabo igo nigo anyare gukwana kakwera buna nigo abari bahonsi bawakachikura babonete kweneke buna banyare gochora abarai barabaya ase amatuko are busyo nigo atebire abakachikura bonsi batarachora omurai babonete kumurigireria nabo kumurekera muraiki orumya urachie kubakonya ayega nigo akoya kwana ase omoyega onyara wikiranwa na barai ao chinsemo cha gianchore eyo gotoka ase bunge ase chinsemo cha bogichora ebunge ya West Mugirango county yo korene nekira obanyari gukwanira emeroberi ende bunabono kumusira Dr. Fred Matiang'i nabo igo ekero amochiri obube bwabere bokonekiwa buna abasaye gotumeka bobe Fatgad Egisemba no robotyo Oburai bwa serikali ye kaunti ya Nyamira nigo bwagendereire komochiwa azikiria buna n'oburai ubube noyo bwankomono kobomochia n'omukonyi bw'omugavana bwe kaunti eyo Dr. James Ondicho Gesami oyo obasemirie abanyamira buna chingaki obochori obonene buraike parigererie buya omugavana oyo bagochora eng'ana yarorekana komorenka omwinjinia James Ong'era oyo orokirie ganga yogochia koria obugavana bwa Nyamira asobo chori obonene bore bosio abantu abaya baratokonye particularly Nyamira yeito ngamana yorari na beru biere usira bera biya lakini Nyamira nere bwate lagira yonsi egocha egwenda getima ekogenda ligoma egwenda everywhere ngomo twale chikora chinya moko beke government ya Nyamira is stable endelea ndio ngere kama nere mane je nene Nyamira okolera mango tali orai na bo orai mwanga bora bu bya ko orai bokale isko tolengere ligo chibosio nokolege sokera tokonyo orai boira ne West Mugirango kukwana boigo chingaki chebirero byokomwenia omugaka Nelson Kemosi Okero kurwase kenyoro kya Gianchore imeye wodi ya Bugichora nigo boigo eserikali ye kaunti yiga ya Nyamira yagenderera kurusigwa amamocho asokweba ewodi eyo ya Bugichora anene asamangana yechiro oyoiga no mwinjinia Adams Mochenwa oyorometerianza asobo seneta bwa Nyamira ngwatenena wateba naye chairman y'abana biashara legente kenene mono gwikuru umugabana nyaribwange gati ya rolia ya moyo boseneta ne ya oversight ugichoreye nereka award ebwata chikura chinyi lakini agaroboli ile bogichore ngima there is no functional market mubate chire kolegas nyamatoki moina igero obosaigo okogenda makairo igero obosaigo okogenda kiambe igero obosaigo etiri ere under county government kukwana boigo chingaki aonchukanana chikanisa ao cheki Adventista eria ya Busiango na boigo ibucha nigo omwinjinia James Kemoni aira chingaki echo na kuburia abarai bechikanisa kusabirania abarai bense buna enjira eyemo yogukinia egisaku kyogosemeria angyo anene maiga yebikorwa bya bwangoiga byechisegi asebirero chingaki echecho nigo abarai abaiga basegetire obomo bwomogusi eryoko musiga Dr. Fred Matiang'i naboigo abasae basemiwe kubwata ibibande asobonge buna enjira eyemo yokomwa okoboko Ninta getenga mwenzi balimuta kwata chikura ubwata chikura chenyu there is no way ajobo mugambye muya usobe ko mugambye mube ekeruka kwa chikura mwanya getinge situruchi bono agutora abaguzi bali turwete kisi na Nyamira nigo ikaranze nyombe yemo ni tutosiro yoito ni tutoroka ne biya na
nale gobasaba iga abantu bamika TGNC aba muraba ikire n'abasayi bari bayikire imyaka 16 goki igoro netaba 18 injwa ali Nyamira ekebande furi nondoro tubakonye mu batebi bande Kingo reporter Gatembe kurweiga ya Nchore Bogichora West Mugirango county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba